Mae'n bryd i ni fynd i ddyfroedd dyfnion nawr a dechrau defnyddio'r rhifolion felly i ddweud dyddiadau ag mewn cyd-destunau eraill. Yn Llydaweg, mae ffurfiant y rhifolion wedi deg yn debyg i ffurfiant 12 a 15 yn Gymraeg ar wahân i triwach, wrth gwrs, lle mae lluosogi. Uneg, dowseg, triseg, pifaseg, pimseg, chweseg, seiteg a nawnteg, ond torri ar draws mae'r triwach yna. Defnyddir y rhifolion yn hytrach na'r trefnolion wrth ddweud dyddiad. Ond fe gan nhw i treiglo yn dilyn y fanod yn y cyd-destun arbennig hwnnw. Andria fis Ebrill, y trydydd o Ebrill, Andria fis Ebrill. Dyndriwech ar y deunawfed, dyndriwech. Ugent yw ugen, ugent yw ugen. Dynugent y fis Chwefror, ar yr ugeinfed o Chwefror. Dynugent y fis Chwefror. Defnyddir y trefnolion yn achos cyntaf, cento, ond mae treiglad ce eich yn dilyn y fanod, felly a henta o fus eiri, y cyntaf o fus hydref, a henta o fus eiri. Fel yn Gymraeg, wrth gyfrin uwch nag ugent, ugen, fe gaiff cento i adael o'r naill ochr. Felly, anun yn wan ugent a fus du, ar unfed ar hygen o dachwedd. A nŵn yn wan ugent a fus du. A nŵn yn y tregond a fus cerzu. Ar unfed ar ddeg ar hygen o ragfyr. A nŵn yn y tregond a fus cerzu. Rhaid tafodieithoedd feiddw adnyddir un yn y trach na un ond. Fe sylwch chi felly mae tregond ydy 30. Dyn dreigond ag a mis ar y degfed ar hygen o'r mis. Dyn dreigond ag a mis, neu dyn dreigond ys a mis. Mae a ag o flaen llyfariad yn arddodiad sydd yn gyfystyr ag ys. Dyn dreigond ag a mis, dyn dreigond ys a mis. Ag enwe misoedd y flwyddyn felly onywiw a misiw. Mis genfech, mis chwefrech, mis mwrs. Mis Ebrill, mis Mei, mis Mezeven, ond wedi'r fel arfer Mezeven. Mis Even, mis Gwere, mis Est, neu mis Eost, mis Est, mis Gwengolo, mis Seire. Yn aml mae'r aich ar ddechrau here yn cyledu, felly mis Seire. Mis Du, mis Cersu. Sylwch na chaiff y gair mis i adael allan, fel y caiff y gair mis i adael allan yn aml yn Gymraeg. Felly wrth sgrifennu y dyddiad ar ben llythyr yr enghraifft, fe gaiff i gyflwyno gan yr arddodiad da. Da bemp wanwygent a fus genfer, do fil do wanwygent. Hynny yw, 25 Ionawr 2022. Da bemp wanwygent a fus genfer, daw fil daw wanwygent. Y dyma enghreifftu eraill o ddweud y flwyddyn. 1931 dec a pefrwygent wrth gwrs ydy 90 felly 1990 1910 a pefrwygent 2010 2010 mae'r gair 1000 yn wrywaidd felly 2010 2015 2025 felly 2025. A mynd i'r dyfodol. 3,300. Sef 3,078. 3,300. 3,018.
trigen, felly 78, triwach a triwgen. Yn Gymraeg, wrth gyfri yn ugeiniol, fe i ddefnyddir adigen, a thrigen, a phedwarigen, ac yn yr un ffordd felly yn Llydaweg, a treigwnt, a dywygent, a triwgent, a peifolwygent. Mae wael nwygent fel ar hugain, ond dim ond gyda gigen mae hynny, fel arall mae a gyda ni yn y ddwy iaith. Felly, lesen yn hwn yn idiges, 1536 ydy deddf un o 1536. 1536, 1536. 1536, 1536, 1536, 1536, 1534. Wedi'r cant, cofiwch mae'r rhifolin lleia sy'n dod gynta ar ôl y beth bynnag y faint o ganoedd sy'n gyda chi, ac yn y ddwy iaith bydd yr enw, os oes neu enw yna, wastad yn dilyn y rheolau rhifolin lleia yn y rhifolin cyfansawdd. Felly dyddiad, 1888, 1800, eis a pefol ugent. 88, eis a pefol ugent. 1800, eis a pefol ugent, 1888. 34, ac ar gair Llydaweg am gylchgrawn, felly 34 ydy pefor a treigont. Mae Celch Gelowyn yn fenywaidd, felly bedech Celch Gelowyn a treigont. Bedech Celch Gelowyn a treigont. Pedwar cylchgrawn ar ddeg ar hugen yn Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn fwy trwsgol yn dydi. Bedech Celch Gelowyn a treigont. Pedwar cylchgrawn ar ddeg ar hugen. 34 cylchgrawn. Peren, peren, felly tri a hont a gont ydy 53, ond mae peren yn fenywaidd. Ter feren a hont a gont. Ter feren a hont a gont, tair peren a hanner cant. 53 peren. Cofiwch fod na duedd i dreiglo'n feddal yn lle dreiglo'n llais yn dilyn y rhifolion sy'n peri treglad llais, felly ter beren hefyd yn ogystal â ter feren. Triwgent, chwaedeg, triwgent, chwaedeg, a den, triwgen den, trigen o bobl, chwaedeg o bobl, triwgen den. Cas, cath, chwech a triwgent, chwech a thrigen, chwedeg chwech, felly chwedeg chwechath, chwech cas a triwgent, chwech cas a triwgent. Does dim treiglad yn dilyn chwech, felly. Chwech cas a triwgent, chwechath a thrigen, chwedeg chwechath. Naw a pefol ugent, ydy 89, naw a phedwar ugent, Naw a pefor ugent, gyda'r gair potr, bachgen, dyn. Naw ffwt a pefor ugent, naw ffwt a pefor ugent, 89 bachgen. Ond mae'n y diedd, fel dwedais i o'r blaen, i dreiglo'n feddal, felly naw bwt a pefor ugent hefyd yn gyffredin. Mae modd dweud 1900, neu fi allu dweud 90 wrth dweud y dyddiadau. Yn lle 1600, mae modd dweud 300. Felly 1651, fi allwn ni ddweud 60, 90. 60, 90. Neu 1600, 90. 1600, 1.50. Fe ddefnyddir 50 ar gyfer hanner cant bob amser, does na ddim byd tebyg i deg y deugen yn Llydaweg. Ac ychydig o enghreifftiau i gloi, felly. Goned i byd Jacques Rhyw, awdur Llydaweg, awdur straeon byrion difyr iawn,
Gane debet Jacques Rio, da henta viz me, 1190 a pevor ugent. Ganwet Jacques Rio ar kentav o vai, 1899. Gane debet Jacques Rio, da henta viz me, 1190 a pevor ugent. Ar inessa, Avazon ik Brosseliaud, diwa ben Marzin i Brekilien, zobet savet gontiguin Jones, e mil nauchant dau an ugent. Escriven wyd a gerdd, nek van sodd wyd a gerdd Brosseliaud, am fyrdyn yn Brekilien, coetwy gyda Brekilien neu Brosseliaud, gontiguin Jones yn 1922, e mil nauchant dau an ugent. Avazon ik Brosseliaud, Diwa ben Marzin e Brekelien zo bet savet gant Tiguin Jones e 1900 daou an ugent. Un an et eo bet breiz a brochal e 1500 daou a tregont. 1500 daou a tregont. Inou et Lledaou a Frank un 1000 pimp tridek dai, mil pimp tridek dai, mil pimp kont dawe tregont, tridek dai, dawe tregont, mil pimp kont dawe tregont, mil pimp tridek dai. Marvedi Europa Zemon, bivaro Europa Zemon, marvedi Europa Zemon, de nova nugent a vis me zeven, ne de nova nugent a vis zeven, 1933, bi var ropes hemon ar y nawfed ar hygen o fy hefyn, 1978. Marfyd i ropes hemon, dy nôl o nugent y fys me zefyn, 1933. Felly, 1933, 1930, 1978. Gane debet Angele Duval d'an dria viz ebrel, 1905. Ganwet Angele Duval ar tredi dhe webrell, 1905. In haudd honna. Gane debet Angele Duval d'an dria viz ebrel, 1905. Save debet Cusel ar Brezonek, e 1906. Sefydlwyd Cusel ar Brezonek, cyngor y Llydaweg, corff sydd yn cyhoeddi ac yn dosbarthu llyfrau ac yn gwneud llawer o bethau eraill. Sefydlwyd Cusel ar Brezonek yn 1957, felly. Safed ebed Cusel ar Brezonek e 1960. K-E-A-V, Comp etre Celtiek a Vrezone Geirien, Zobit Kruet, e 1900 da Ugent. Sevedluit K-E-A-V, Kurs Lledaweg Gore, Kurs Haf, Kurs Preswyl Haf, byddwn ni'n argymell i bawb sy'n dysgu Lledaweg i fynd ar y cwrs yna. Sevedluit K-E-A-V, y 1948. K-E-A-V, Zobit kruet e 1900 eis a daugen. Trehet e bet Charles Voile gant nevenou enem gant ballon, korfeguet ne trechguet Charles Voile gant nevenou emrit er ballon, den dou an ugent a viz du eis gant pemp a daugen. Ar ar ail ar hikien o dachwedd 1845. Dan dou an ugent a viz du, ar rael ar hygen o dachwedd, eis kant pimp a dau ugent, 1845, felly 1845. Eis kant pimp a dau ugent. Ion veri perot, zobet drug lahet, e 1903 a dau ugent. Cafodd Ion veri perot, feiriad, oedd yn weithgar dros y Llydaweg, ei fradlo frithio
1943. Jon var i berot så bedrohahed i 1943. Agen in i diwezon, ar yn ola, diwon so bedkruet i 1973, sefydlwyd diwon yn 1977. Diwon, y mediad ysgolion Llydaweg, diwon so bedkruet i 1973. Felly, 73, 77. Genno fo a hent y gwelyd,